Na, haló. Na, jussak ki az erdőből. Tegnap eltévedtem az erdőben. Na, mit kell nyomni? Valami gombot. Nyom meg egy gombot. Egy gombot. Lehet, hogy hangos. Lehet, hogy így kéne. Tudja fene. Ezt sose tudom beállítani. Nyomjunk gombot. Játék folytatása. Steam Cloudot gondolom. A kézifákja időt nyer neked, ha bekerített az ellenség. Ja, igen. Ja, igen. Itt tévedtem el az erdőbe. Ugye? Bassz. Ezt most nem tudom, hogy csináltam. Ja, hogy onnan jöttem, erre megyek. Jó, leesett. Itt vannak a csapdák, nem? Bazd. Ez most nem... Ez így nem jó. Hát hallod, én erre nem készültem föl. Ezek túl gyorsan jöttek most. Hát tegnap itt kolbászoltam. Negyed órát, most meg hirtelen itt van mindenki. Ajaj. Ajajaj. Mi történik? Ezt kérdezem én is. Hoppá. Basszus, de honnan jössz? Úgy elő tudnak jönni a sötétből. Frászozzák rám. Ez mi ez? Nincs benne semmi kincs. Nincs. Juss át az erdőn. Hát elvileg erre kéne menni. Jó, erre. Hol vagy? Basszus. Megálltok a bokortól. Oké. Relax. Töltődjön a lámpa egy picit. Na most merre kell menni, basszus, ma megint nem tudom. Erről jöttem, várj, akkor erre kell menni. Jó. Ez most jó volt. Elmúlt a sötétség. De várjatok. Itt nem lehet fölmenni. Banyek. Elvileg erre kell akkor menni. Jó, itt van mögött. De most jelzi mögöttem. Ha meghalok. Basszus. Töcs. Húha. Annyiak, hogy eltalálsz.
Tölts. Ne dobjál semmit. Így. Oké. Jó. Ó, kis élet. Könyv. Könyvlap. Már azt se tudom már mi a sztori. Befegy. Weak láncfűrészt hal. Úristen. Ez halk. Igen, így már sokkal jobb. Na, az éjszaka égre, igen. Maradj magadnak. Puska. Van benne 5. Jó. Basszus, itt láncok vannak. Jó, elem, pisztolylőszer. Mielőtt tovább menjünk, ott van valami még. Hát egy kávé. Jó. Úgy látom, más nincs. Innen jöttünk erre. Halló, halló. Valahogy kijutottam az erdőből. Mármint, hogy tudom, hogy nem úgy látszik, de... Az ott egy repülő? De jó. És az ott mi? Nem akarok lemenni a láncfűréshez. Felfigyel. I had heard the plane fall. It made no sense. It was clear that it had just fallen here. It was very old and obviously hadn't flown in decades. Looking at it sent a shiver down my spine. Ajaj. Ez azt, hogy meg fog indulni? Fákja. Nyugi. Jaj, ne. Csere. Upi. Ouch. Jó. Futi. Kicsit töltődjön. Hoppá. Volt még egy, nem? Nem? Nem volt? Valami ott villódzik. Oké. Vadászpuska lőszer. Oké. Merre
kéne menni? Mert a jelölő azt mutatja, hogy arra kéne menni. Erre. Hoppá. Ez nem a jó irány. Egy hegy van. Várjunk. Hogy lehet oda jutni? Wow. Csönd lett. Másik irány. Ez dobál. Jaj, valami beleakadtam. Na? Basszus. Persze. Akkor jó az irány. Aha. Semmi? Hát semmi. Oké. Lö. Föl. Ott föl lehet mászni. Ott nem lehet fölmászni, akkor erre. Akkor valószínűleg erre kell mászni. Elég kevés lőszerem van. Most már jöhetne valami. Na, vagy. Jújjúj. Basszus. Oké. Ó, kafa. Érd el a majom tetejét. A majom teteje. Úgy kéne, hogy leessek le. Ezek nem tudom még kígyók, vagy mik ezek? Vagy csak ilyen sötétség részek. Gondolom. Kézirat. Szolgálatban a fa kitermelésen. The modular office had been pushed off the cliff. Deputy Thornton climbed up from the wreckage excited, breathing hard from the exertion. Nobody there. It's weird. Don't you think that's weird? Bored, Mulligan let out a mighty snort. Hell, it's always weird, Thornton. Just a question of sorting out what kind of weird it is this time around. Egyre érdekesebb a sztori, bár itt most kimaradt egy pár rész ugye két oldal között. Ki tudja, mi lehet ott. Ah, itt erre föl.
Ó, még egy kézirat. Barry When Elderwoodban. Barry saw the darkness attack the visitor center, it made him a believer. The men Al said he'd shot, they hadn't been just locals on crank. Somehow the world had changed, like the channel had been switched without warning. You think you're watching a sitcom, and you're really watching a horror show. Ez egy When birds started horror. attacking the cabin, Barry wasn't surprised, just terrified. Nem lehetett volna valami mesét írni. Itt horrort. Fakja. Fakja. Arra megyünk föl. Itt még megnézem valamit még. Ó, termosz. Nehogy. Nehogy itt maradjon a termosz. Akkor erre. Mennyi. Mennyi kaka. Durva kakák ezek. Valamit felhúz. Jajjaj. Checkpoint. A sötétség a nő bőrébe bújt. Gyere! Futi-futi. Nyíltabb területre. Oké. Gondolom ezek itt erősebb fokozaton erősebb ellenfelek. Beleakad. Itt nincs akkor ilyen sárga. Sárga jelölés. Nem? Mi ez? Vadászpuska. Papír. Kézirat. Wake érzi a sötét Shadows stirred erőt. and the wind picked up as I ran through the forest. I felt the dark presence turning its gaze toward me. Then the moonlight was blotted out by dark shadows that raced violently across the ground, moving too swiftly to be natural. Darkness gathered between the trees and melted again to reveal the taken. No natural path had brought them here. Nem természetes módon. Természetellenes módon. Itt nem lehet kimenni? Nem. Hopp, hopp. Oké, így. Hol jöttem be? Itt. Itt nem. Pedig itt van még. Még a lehellet is itt van. De nem látok semmi mást. Félek itt hagyni, hát ha van itt valami tényleg, csak így. Lehet, hogy ugrálgatni kell, vagy? Itt nem tudok felugrani. Itt sem.
Hát nem. Jó. Jó, mindegy. Menjetek a fenébe. Revolver, elem. Mennyi van a revolverben? 42, az jó. Passzos. Jújjúj. Jújjúj. Mennyi? Mennyi? Előre. Ouch. Ó, közel vannak. Hol van? Hova lett a másik? Franc. Na, de egyszer megcsapott. Maradsz. Mindenki marad. Nyugton. Fakja. Ja, maximum. Ez hol? Is a hazardous occupation. Jaj, ne. Ó, banyek. Oké. Hol vagy? Gyerünk, fussál már! Basszus. Nem? Másik irány. Puss. Oh. Ezért kell a puska. Vissza pisztolyra. Az anyjáját. Camp. Itt vannak a kempelek. Semmi ajcsi. A fenébe. Mi az a hely? Hello? Barry? Ow! The porch is covered with birds. They've got
Stay out of sight. I'm on my way. Don't open the door. Am I crazy? Stay hidden. I'll be there soon. Just make sure you keep the lights on. Menjetek innen. Sic. I still had to reach Barry at the cabin, but at least I was out of the woods. Kávé. Ja, doboz is van. Basszus. A kávét észreveszem, a dobozt nem. És az ellenből... Abból se. Ajjaj. Nekem itt rossz előérzetem van. Menj innen. Hogy shit. Shit. Zárva. Kézi... Ja, néztem, hogy a kukában van. Nightingale végre The elő. FBI agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it, but it felt all wrong. Call it instinct, his posture, the way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears, I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. Azt mondja, el lehet olvasni majd azt a... thrillert, vagy nem is tudom mi a végén. Ilyen vadászpuska? Mindenki nyugszik. Jó. I had to find the key to the garage. A garázs kulcsát. Halló? Na basszus. Para. I needed the garage key to get to the Ott car. van. A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Ez mit jelent? Az a baseball satyi, nem? Basszus! Az anyád, de te megijesztettél, hallod? Francba. Tudtam, hogy ezért van zárva. Éreztem. Bent trónolt. A garázs. Ez a garázs. Au, valami eszik. Beszállás a járműbe. Lehet benne vezetni. Ez minden. Vagyok. Bazd, de megcsinálj már! Na, miért megy ez ilyen lassan hátra? A kettőből az egyik.
Basszus, erre nem lehet jönni. Hova kell menni? Erre. Oké, vág ez. Hoppá. Nem innen jöttem? Ja nem, itt van. Barry, valahol. Basszus már. Jaj, tudom, Barry a izénél van. Nem itt van, hanem fönt. Mi a rák? Francba. Ki hol? Mész a francba? The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. Nem, pisztoly. Ez micsoda? Jelzőpisztoly, lőszer. Aha. Oké. Basszus. Ez mi a szar, ez a nagy? Fussa. Basszus. Megy. Ó, ilyenkor eltűnnek. Az anyjáját. Az a baj, hogy ebben a házban tuti van egy kávés izé. Vagy itt már jártam. Akkor mindegy. Ott vannak már megint. Basszus, beleakadtam valamibe. Aha, jó. Franc. Legjobbkor hívsz. You son of a bitch! Where's my wife? Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. It's not done. I need a week. Most 2 írom. days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me? Yes, I get you. Barry had talked about birds over the phone. Mindenki nyugszik. Megyek. Pillanat, csak itt van valahol egy doboz. Itt van. Hátulról megyek. Onnan nem váltam. Ja de, basszus. Ouch.
Győzd le a madarakat! De hogy? Az anyjáját. Ó, meg volt. Töltsél, töltsél, töltsél. Hol? Au. Oké. Egyre kevesebb. Beakadtam. Ouch. A francba miért ez van nálam? De szemétség, hogy két oldalról jönnek. Au. Barry, you can open the door now. They're Francba. gone. Hello. Ja, túloldal? Gondolom a túloldal akkor. Aha. Hey, Al. Jacuzzi meg kávé. I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. Oh, hi. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript. I had to try to write him one to get Alice back. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Na basszus. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, brilliant És girl. miért van ilyen fura Mr. hangja? Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. I know. See you soon. Have a great day. Hope you come back soon. Welcome to the old year. Tudtam, hogy van vele valami, nagyon furcsa volt a hangja. Epizód vége. Ez egy hosszú epizód volt. Come here. Jaj, zene. Bocs. Az első YouTube videóra is copyrightot kaptam. End of episode 2. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't
tell anyone except my agent Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. Váltságdíj. How the hell did she get her hands on the manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you were too hard on her. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here. Ó, Agent Nottingham Nightingale. ügynök. FBI. He's anxious to see you. You'd better come to the station. Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh? Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Ennek mi Always volt a pays around on lábával? time. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and get this, most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. Az I'm a alvilág God-fearing type kapuja. myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Érdekes Yeah, történet. how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. But it would take a tornado to lift something like that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. Ide repült egy hajó. Hát gondolom ez az a ház akkor, ugye? Vagy az. Vagy az. Randy's Dogs. Open. Ja, megyek. It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The Scratching Hag comes for you in the dark. Childish stuff. A várakozó banya. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met. What, the lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, De ez egy and she had kuka. some kind of a breakdown. Mehetünk. Well, mister, this here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. Rose Marigold. Kopogjunk. Kop, kop, kop. Kicsit távolabb állok. Welcome to... Oh dear. Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh. Oh yes. Yes. Please, come in. A kávézóba egy kicsit lelkesebb This volt. is really good. Rose, Yes, my manuscript. I really need it. I understand. I know what you need.
A muse to inspire you. Oh, for Barry? She doesn't have anything. Yeah, hey, Al, what's... Oh... Barry! What? Az nem is kávé, hanem kakaó. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Turn the light on. Hello. Back to work, boy. I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be Thomas Zane, shifting. aki eltűnt a It's turning into szigettel a horror együtt. story. I'm getting close. I can feel it. Vagy mi, ugye, kitört a vulkán a sziget alatt. Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Barry was out of it. He was way too heavy to carry. You're right. Deserve more money. I'm so handsome. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Coffee? I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Would you like My gun and flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible. There was no time to waste. Story. Randolph kihívja a rendőröket. Mr. Randolph liked Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers, the writer and his smart-ass sidekick, looked like trouble. And they'd been in there for hours, way past her normal bedtime. He reached for the phone and called the sheriff's station. Kihívta a rendőröket. Menj a kocsihoz. Ajaj. Hol is hagytuk a kocsit? Erre. Radio. I just stepped outside to catch a breath of fresh air. Let me tell you, the weather's getting heavy. Egyre rosszabb az idő. Make me especially glad I'm here talking to you and not Kávé. once the weather takes a turn like this, I can't sleep at all. Megvan. Ott van a izé. Oh, you're gonna get it now. Ó, most megkapod. Mit God kapok knows meg? what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI. Get him up, Hemingway. You're under arrest. You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face. Stay right where you are, Slade. What are? I'm standing right here, you
goddamn maniac! Megint erdő, megint sötét lámpa nélkül. I De hated to jó. leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Futunk, amíg tudunk. Okay. A franc. Stop running! Freeze! Okay, men, keep your eyes peeled. He's gonna try to make it through here. Franc. Damn. Futi, futi. Banyek. Lehet, hogy bent kéne venni, mi? Hoppá. Oké. Az mi az ott? Kézirat. Sötét erő alszik. The darkness that wore Barbara Jagger's skin slept fitfully in the dark place that was its home and prison. It was hungry and in pain. It dreamed of its nights of glory when the poet's writing had called it from the depths and given it a brief, terrible taste of power and freedom. The rock stars had stirred it from the deep sleep the poet had sunk it back to in the end. When it sensed the writer on the ferry, it opened its eyes. Jaj, ne. Az igen. Banyek. Oké. Hoppá. Jaj, nem, még a sötét is jön. Nem nézek hátra. Lampa, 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 lampa. Ne. Szemét. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Mi baj az akommal? Basszus. Azt a mindenit. Leszették a helikoptert. Ajaj.
Jó, nem ide jönnek. Oké. Ó, ez pont nekem van. Egy jó kávé. Mindenfajta rádió. Egy jó rockot. Elkapták a izét, meg a izét, meg a izét. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something. Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of Otis Scotch about him, if you know what I mean. Over. I don't have anything on that, Deputy Mulligan. Over. Well, whatever. Anyway, Rose is just being plain weird here. You better get Doc in and take a look at both. Over. Gotcha. You better get them here quickly. Ez? Ezzel mit lehet nézni? I could see the lights at the radio station in the distance. Igen. Ott a rádióállomás. Ja, ne, odáig kell elmenni. Franc. Hoppá. Na várjatok. Szerintem most elmegyek egy kávéért. Addig itt maradok nézelődni. Így. Mindjárt jövök.